Hi guys, welcome to my another video and MM ITI Mobitech so appíngém kumríksudung. To, silo aku nolu kolopé video akoda bomna gítungku, to video dém nolu kalu toka, skip mapé. To silok video do bo ngoluk charging pin dém médíngnam pasot, oko oko component do logot do par ba oko oko component dém tasla charging dé arang. To nolum appíngém part ganye oko oko component dé kapé kapé durakji, aro okolom tas mílo, oko okolo kamai mílo charging dé charge amaji. To nolum appíngém ngo léngkanye, to nolu video dém kalu toka. To guys, ngolu finally ngolu édé gerdém gernam légapé ngolu sim Jio Mobile lok latai, Jio Mobile ako. To Jio Mobile sok ngolu aro ngolum lage multimeter. To multimeter ko kalang, supak Jio Mobile sokké, video dém nolu kalu toka, ngo segel nolum léngkan bito. To pastangko pin é dudak, sé léduso, charger pin léduso, pastangko pin é dudak. To aro pastangko pin dok 5 number dé mangom 1 number dé plus point pé idak. To plus point dém kinnam légapé ngolu sém continuity set do lépai. Odokké hém ngolu check pai je sém nolu kabik dupé sé pastangko pin dé dung. Ayop kabik ma dibo pai. Tothapitu nolum ngo sé tu diagram adbilai létun. Sé hoi gol, supak ngoluké plus point dé. Sém supak ngolu sémpé continuity set do lénggelam ngolu ground do ako lénggelam sé ngolu check pai. Sé jodi sémpé continuity imílo sé ngolu ground démna dori pai. Odokké ground démna hém kindagai bong, plus démna sém doriye. To plus dém dorinam pasot, ngolu supak sé plus sém plus so ngolu continuity set dok ako lénggelam sé ngolu check pai. To hémpé check nam loge loge sé continuity gímílo sé ngoluké capacitor dopé gíkabo. Capacitor dokké ngoluké resistance dopé gíkabo. Resistance dok gígelam ngoluké direct sé 6 volt né achona IC ko dung, 6 leg né, sotangko leg dudak bíkké, sé IC sém kabik dupé nolu, sé IC sé so dudak, to sé IC sém nolum léngkan pé, sé IC sé 6 tangko leg dung. Sé 6 tangko leg dung, to sé leg sok, sé tinta leg sok, okoloi garaggom. Middle point dé garaggom ba, bala sok kéboi garaggom. Nolu sok pun pun ké sé 6 leg né IC sok sé ako sé leg sok pun pun né sé IC sok leg sok bí parda. To sokké gíla ngolu direct pé diode ako ríksuyé, diode dokké ako ngolu resistance ako ríksuyé, resistance dokké direct gígelam ngolu battery connector do connect ye. To connect émpidak dolom ngolu supak sém kapai je, sé tu ngoluké resistance do píngkabo, resistance do píngkabo, resistance do pínam loge loge sokké ngolu IC sok píra. IC sok leg kídém ngolu supak kanggablama ba achechora émpidak dolo ngolu bím সহজভাৱে ধৰিব নোৱাৰিম ba bím magablama. Émpidak dolo ngolu direct ako sé battery sok plus point sokké ako ngolu ulta paiku je. Battery sok plus point dokké ngolu ulta painam loge loge bíkké dokké ngolu sé capacitor sém, resistance sém pai, sorry, resistance sém pai. Resistance sém panam loge loge resistance dém ngolu, resistance dém pai golu. Nolu kabik dupé, sé bíkké kérangar sé, sé resistance ako dung. Sé bíkké kéra sé. Ayam nolum kaiké mopénam chesta korisu ngo. Ayam kaiké ma dibo pare. Supak kabidung sé bíkké resistance dé sé. Sé resistance ako dung. So resistance sokké ngolu plus point dém mal gípai je. Resistance sok ngolu plus point dém sé. Sé plus point sokké ako ngolu diode ako parai. Diode ako jonna ki diode ako parai, diode dém palu. So diode sokké ako ngolu direct pé sé IC sopé gípírung na. Sé IC sopé gípírung na ngolu kindubong. To sé IC sopé gípínam loge loge, sé IC sok leg dém supak ngolu to kanggablama. Émpidak dolo ngolu direct pé sé gíye, LIC olokké, LIC dém parmapé direct pé ngolu kai je, tolopé gípírung né gípírmani. To ngolu direct supak kindarung dé. Sé diode sokké, sé diode sopé kapai, sé diode sopé jodi continuity idumílo, ngolu direct sé diode sokké ngolu resistance dopé, sorry, resistance dopé ngolu sé iye. To resistance dopé sénam loge loge, sé sin continuity upore, ngolu supak kindarung dé, bík line sé, okolosin bínna duma ba bík line bí charging ai. Émpila ekdom nolum ngo supak check gíla check tubo. Émpila ekdom nolum ngo supak léngkanpé, sé charge sadak niya mane. Ngokké dé aro niya mitchené. Ngo sé mara kintu ngo pak léngkan bipé nolum sé charge sadak niya mane. Charge dém kapé arak niya ngolu, ngolum lagibo battery charging charger lage, charger ngolu direct pé charging connector logot to connect pai. To untuk connect pai, connect nam loge loge ngolukké dé direct bí vibration igelam bí direct sémpé age on si. To charge sadak mitche. Ngolu kal dutoka sém connect takbo, ngolu battery connector connect gílai. Sém ako ngolu battery connector bí aidune imane check pém lagi bolo. Ngolu direct sém meter sém, akon video lo lubé taka potom ko video, tetapi to nolu video ko. Sém 220 sok HR la lénggilam, multimeter sém HR la lénggilam hém. Ngolu bím check pai. To ngolu sémpé check pai ke. Ngolu bíkké minus plus dém tikal kapai. Jodi so 5.9 ba 6 ko lengkumai dé, to ngolu sémpé minus plus dém bíkkém sémpé check pai je. So bíkkém sémpé. To supak sé karak bopé nolu multimeter dém ngolukké 5.8 ko gíldung. Tenehole ngolukké sé charger pin side aro charge sala dung. Direct poroko sopé ngolu check kal gímílo, so ngolukké 4.9 ko lenpa lagi to. Direct ngolu battery connector dém check dak jolo, nolu katoka, battery connector so ngolu battery connector minus plus dém tileng nam loge loge 4 point ko ido supply apai. 4.9 ko, 4.8 ko supply apai. Odopé ngolukké battery charge dé mobile lo aye. To nolu to pak kintai bo video dé. To kapé kapé check dak nolum to aiyopé lubiam tabo. Nolu aiyopé lékoda ngo repeat bidung ko. Battery kapé check dang sarak nolu to charging pin logai lole to aiyopé kabinta. So charge sal dung dé. Ida mobile dé charge sal dung aiyopé kato. Nolu aiyopé léngkan bipé. Cable dukan. Charge sal dung kato. Charging connector logai lole to charge sal dung. Moja pé. To je pun tu ida rempi da. To yang pin léngkan bipé check gíla. To nolu katoka. Prothomote ngolukké pé aine battery connector, oh, sorry, charging connector. Charging connector dokké ako gíye ground pé, ako gíye plus pé. To plus dokké gíye ngolukké pé plus dém maum na gímílo, plus dokké gíye ngolukké capacitor. Capacitor dokké plus point dé duye, odokké minus point dé ako ground pé gíye. Odokké gíla ngolukké direct pé resistance ako pai. Resistance dokké ngolukké ako édé si resistance dok plus dém laye, aro minus point dé ground pé gíye. Odokké ngolukké gíye, sokké gílangkula 6 lengné IC ko. So, édé IC arado, sokké okolo rupai bíkké segla jon neki continuity pai, odopé IC dé gípurung. To, na mílo charging dé sopé gípurungbo. Odokké sokké direct pé ngolu bíkké sida sida pé pun pun pé okolo pin dé duji, bíkké leg dé duji, bíkké rokké langgilam, ngolukké sida pé diode dopé segye. Diode dém pai, diode do segla jodi continuity dumílo, sokké, IC sokké, diode sopé current dé gípurung. Odokké ngolu bíkké opposite side dokké langgilam, ngolu ako resistance ako laiko. Resistance ako paiko, resistance dok plus point dém laye, odokké ako ngolu direct pé bíkké minus point dé bíkké ground do duye. Ground do duye, odokké ngolu bíkké plus point dém langgilam nyem battery connector dok plus point dém ngolu pai. Battery plus point dém nang aro resistance plus point dé jodi continuity idumílo, ngolu gom pam je bíkké current dé sopé gípalung. Aro charger dém charging connector so logai gíla ngolu direct pé battery connector so segla kamílo, battery connector so jodi multimeter dém 20 dopé eligla langgilam nyem, ngolu voltage sengmílo, ngolukké so maximum 4.8 ba 4.9 ko lenpai. Aro lenmílo bí ida charge dé arung émna ngolu kinye. To, aro video dé. To guys, nolu to video dém kato ibo, to karak pasot jodi nolu video dém aipé marang mílo nolu like bilang, share bilang, aro comment bilang nupan siyoka. To, aro subscribe bilang, kéradok duné bell icon dém click bilang, jate je nolu notun notun video upload nam loge loge nolu parpa. To, silolom ngo pola video dém sokolo. To, So, aku lékon video do aku nolum ríksuye, bye bye.